Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 2 maˇ ka naˉ ne a, 20 awˬ hk'aw lo hk'a k'oˆ le, Ngaˬ awˬ to awˬ naˉ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh laˇ ka hk'oˆ lo hk'aˬ suh htaꞈ keu tuˬ suh teˇ yanˇ, a meh teˇ caˉ cawˬ ngaˬ awˬ to maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ awˬ hk'aw teˇ caˉ cawˬ. Hk'e te caˇ pa taw leh, hk'a dawˇ hk'a te hk'a k'oˆ awˬ ceuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ awˬ hk'aw lo teˇ caˉ cawˬ yaˇ oˇ ceuˬ a, shaˉ hkiˆ te cawˇ cawˬ yaˇ oˬ, a nyi teˇ hpaˍ. Haꞈ ce awˬ chawˇ paˍ viˉ naˍ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ pawˆ liˇ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ a yehˇ leh, teˇ geh ha lehˬ ha k'a jehˇ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ ve ce yaˇ-oˬ. Laˇ hu Aˍbaˍroˆ maˇ heˆ liˇ Aˍbaˍroˆ International teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ a piˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ce teˇ ceuˬ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ. Yaꞈ nyi liˇ teˇ pawˆ htaiˍ hkawˇ chi g'a ve hk'aˉ nawˬ ve a nyi hkawˇ hk'e te leh a shaꞈ teꞈ liˇ G'uiˬsha a nyi haꞈ pehˍ laˬ ce, htaiˍ hkawˇ g'a ce uiˍ ve haꞈ, co tiˇ ha tiˇ uiˍ ve haꞈ, a cehˬ liˇ maˬ caˉ daꞈ hawˬ. A htoꞈ te ve G'uiˬsha a nyi haꞈ htaiˍ hkawˇ ce pehˍ ce awˬ hk'e yawˇ pehˍ te yaˇ a nyi te leh piˍ leh chiˇ leh g'a ce maˇ heˆ awˬ g'uˇ leh, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo hkawˇ hkeh te liˇ te leh, oˇ hk'e te leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ce a, teˇ pehˇ cawˬ ce yaˇ-oˬ. Maˍ liˇ oˇ hk'e te leh maˍ ce yaˇ-oˬ. Hkawˇ kuˉ maˍ le oˇ ce te yaˇ nawˬ htaiˍ hkawˇ ce g'a ve hk'aˉ nawˬ e, tzuhˇ dawˇ shaˍ caˉ laiˉ ciˉ laiˉ yaꞈ ve maˇ lo, miˇ hk'aw lo giˇ kiˇ maˇ heˆ lo ca kawˇ giˇ liˇ nawˬ a loˍ yaˇ-oˬ. Hk'e maˇ hkawˇ nawˬ htaiˍ hkawˇ ce g'a ve ce chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ca pa taw, awˬ leh miˇ ve htaiˍ hkawˇ ce ve nawˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ lawˬ te yaˇ oˇ ce haꞈ k'oˆ leh, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e te leh a loˍ te chehˇ ce haꞈ mawˬ chehˇ ce yaˇ-oˬ. Hk'e te ce pa taw leh awˬ lawn ce ve a hk'a shehˍ maˇ na yaꞈ tuˬ, dawˇ hk'aˇ ce ve teˇ maˇ a nyi awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ g'a ce yaˇ-oˬ. A ce a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ, htaiˍ hkawˇ ce g'uˇ ce awˬ G'uiˬsha a nyi haꞈ hk'e pehˍ laˬ ce yaˇ mehˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˇ leh, yawˇ haꞈ hk'a yonˍ ce chaw teˇ hpaˍ awˬ pon a nyi teˇ g'aˇ le le haꞈ yawˇ htaiˍ hkawˇ a ce yaˇ. Htaiˍ hkawˇ ce ce ve awˬ hk'e g'a ce yaˇ-oˬ. Ngaˬ piˍ leh chiˇ leh ngaˬ g'a ce maˇ heˆ. Ngaˬ hpu shi hk'a peh cawˇ leh ngaˬ hpu tanˇ hk'a peh ki leh g'a ce maˇ heˆ. Ngaˬ chi hpaˇ ve hpaˇ ga viˉ g'a ce pa taw leh, G'uiˬsha ngawˬ leh ngaˬ haꞈ htaiˍ hkawˇ ce pehˍ ce teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Teˇ chaweh awˬ hpawˇ yuˇ leh viˇ maˇ g'a, pa maˇ g'a ce awˬ ceuˬ hpehꞈ ce htaiˍ hkawˇ ce teˇ ceuˬ-oˬ. K'oˆ maˇ hkawˇ, yaꞈ chi k'oˆ te leh, hkawˇ hkeh te gaˇ liˇ te g'a haw g'uˇ ce haꞈ nawˬ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo nawˬ dawˇ la te leh hkawˇ hkeh te gaˇ liˇ te g'a haw g'uˇ ce uiˍ ve haꞈ yaˇ-oˬ laˬ leh k'oˆ ve, mvuhˇ hkeh kuˉ teˇ ceuˬ maˇ heˆ-oˬ mehˍ. Chaw lawn ce ve a chaw laiˉ g'aˇ na yaꞈ te yaˇ, maˍ yaꞈ te yaˇ. Hk'e te pa taw leh yawˇ hui k'oˆ ce awˬ G'uiˬsha awˬ a nyi a haꞈ te pa taw leh a nyi a htaiˍ hkawˇ ce pehˍ laˬ ve ce pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˍ ce ve awˬ hk'oˆ te maˇ te liˇ, a nyi te ce awˬ hk'aw lo te leh g'a ce maˇ heˆ ce pa taw leh, a nyi hkawˇ hkeh te liˇ htaiˍ hkawˇ ce g'a laˬ ce uiˍ ve haꞈ a ceh liˇ maˇ caˉ daꞈ haw. Hkawˇ te liˇ te g'uˇ leh maˍ teˇ ceuˬ haꞈ g'a kaˇ te yaˇ. Haꞈ ce a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ, dawˇ hk'aˇ ce ve awˬ hteˇ g'aˇ g'a k'oˆ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ haꞈ teˇ g'aˇ te hpawˇ loˍ ve chehˇ ce yaˇ mehˍ. Awˬ ceh maˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha awˬ haꞈ pehnˇ ce awˬ hk'aw lo htaiˍ hkawˇ ce teˇ ceuˬ g'a nyi a pehˍ a ce yaˇ. K'oˆ maˇ hkawˇ, htaiˍ hkawˇ ce pehˍ a ce pa taw leh, a nyi awˬ hk'aw lo a nuˇ yaˇ g'a ve cawˬ, ใบขับขี่ g'a ve cawˬ g'uˇ leh, loꞈ g'a ve leh hk'aˬ lo hk'aˬ lo kawˆ k'ai te liˇ g'a ce maˇ heˆ awˬ lawn. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ce awˬ hk'aw lo htaiˍ hkawˇ ce g'a ce awˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ใบขับขี่ g'a te leh, ใบอนุญาต g'a te leh g'a ve ce yaˇ. Hk'e maˇ hkawˇ, nawˬ liˇ Htaiˇ mvuhˇ miˬ hk'aw chehˇ leh ใบขับขี่ g'a ve ve, ใบขับขี่ cawˬ ve ce pa taw leh, oˇ lo a miˬ oˇ nyi shiˉ teˇ chaweh lo g'aꞈ ki pe liˇ, teˇ chaweh mehˉ awˬ maˬ lo shu taˆ k'ai g'uˇ lo g'aꞈ ki liˇ teˇ chaweh mehˉ awˬ, mvuhˇ hkeh te g'a laˇ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ ce yaˇ. Kuˉ daꞈ laˬ ce maˇ laˇ ce yaˇ. Hk'e te ce pa taw leh nawˬ htaiˍ hkawˇ ce g'a te liˇ, awˬ ceh maˇ k'oˆ ve, nawˬ ใบขับขี่ cawˬ te leh, nawˬ a luˬ cawˬ te leh, te g'a g'uˇ ce maˇ heˆ awˬ mehˍ. Yaꞈ Pawˇluꞈ yawˇ bawˆ laˬ ce liꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a nyi ngawˬ hpehꞈ te yaˇ. A meh a nyi teˇ geh ngawˬ gaˇ ce, Pawˇluˆ bawˬ laˬ ce liˇ Roˉmaꞈ hkawꞈ ma ka naˉ neh 1 maˇ te leh 2 maˇ awˬ hk'aw lo ngawˬ ce te yanˇ, nawˬ htaiˍ hkawˇ chi g'a ve liˇ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo awˬ piˍ te leh kawˆ chehˇ laˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˍ nawˬ awˬ hk'aw lo shaˍ te shaˍ maˇ hpehꞈ g'a haw laˬ k'oˆ ce law. Nyi teˇ g'aˇ le le awˬ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo a nyi suh ve ce yaˇ. Hk'e te ce pa taw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a nyi awˬ pon suh ve ce pa taw leh, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ ce awˬ hk'aw lo, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo a shaꞈ k'awꞈ teꞈ ce haꞈ maˇ loˍ ve ce law. Venˇbaˆ awˬ hk'aw lo a shaꞈ k'awꞈ teꞈ ce haꞈ maˇ te cawˇ ve ce law. Chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ leh maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˍ hpehˇ leh htaiˍ hkawˇ ceh g'a ve ce chaw teˇ g'aˇ oˇ ve, awˬ ceh maˇ g'a ve cawˇ g'oˇ ve, dawˇ hk'aˇ ce hk'e sha haꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ cawˇ law. Dawˇ hk'aˇ ce hk'e sha yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ leh yawˇ dawˇ laˬ heh te leh, hk'e dawˇ g'a chehˇ ve ce teˇ hpaˍ vaˬ hk'a shehˍ kuˉ ceh maˇ ve, yawˇ htaiˍ hkawˇ ce haꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ haꞈ hk'a shehˍ yonˍ leh chiˇ aꞈ chiˇ taˇ ce awˬ hk'aw lo yawˇ htaiˍ hkawˇ ceh g'a ve cawˇ g'oˇ chehˇ ce ve aˬ, hk'a shehˍ dawˇ ngawˬ sheˍ lehˬ, hk'a shehˍ dawˇ ngawˬ sheˍ. A nyi haꞈ G'uiˬsha htaiˍ hkawˇ ce pehˬ a leh, a nyi haꞈ htaiˍ hkawˇ a vaˬ ce ce ve haꞈ pa taw leh, nawˬ G'uiˬsha nyi ma zuhˉ tuˬ kawˆ te laˬ. G'uiˬsha nawˬ haꞈ htaiˍ hkawˇ a ve ce pa taw leh, nawˬ hteˇ g'a k'oˆ ve nyi ma nuˇ nehˇ ce awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ pon nawˬ piˇ ce hpehꞈ ce hk'a peu-eˬ haꞈ nawˬ uˉ ve awˬ hk'aw lo yehˇ leh, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ tuˬ haꞈ nawˬ dawˇ ngawˬ cawˇ te yaˇ. Uˉ ve maˇ heˆ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ teˇ g'aˇ paw ve ce g'uˇ ce ve maˇ kiˍ daꞈ te yaˇ. Hk'e te ce te leh, venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ aˬ, yawˇ haꞈ awˬ lo suh kiˇ na kiˇ lo g'awˬ tawˉ ve laˬ leh, suh kiˇ na kiˇ lo haꞈ caˉ daꞈ ce awˬ ceuˬ kawˆ te g'uˇ ce vaˬ, hteˇ g'a k'oˆ ve yawˇ venˇbaˆ maˇ dawˇ hpawehˇ ce yaˇ-oˬ leh, awˬ yiˇ awˬ paˇ awˬ yaˇ g'uˇ ce awˬ hkawehˇ tawˍ maꞈ haiˬ liˇ, hkawehˇ tawˍ maꞈ maˇ daꞈ liˇ, hkawehˇ haꞈ venˇbaˆ hpehˇ ve tuˬ, yawˇ hehˉ haꞈ hk'aˬ htaˇ liˇ lawˬ haꞈ chehˇ ce awˬ ceuˬ ce ve aˬ, dawˇ lawˬ ce g'uˇ ce ce teˇ ce aˬ, yaˇ geh hk'aˬ htaˇ liˇ cawˬ ce yaˇ-oˬ. Hk'e te pa taw leh, awˬ lawn chi ve a k'oˆ ve yaˇ ce teˇ hpaˍ liˇ, awˬ pa awˬ mvuhˇ hkeh te ce yawˇ haꞈ yawˇ hehˉ haꞈ haꞈ chehˇ ve ce pa taw leh, yawˇ hehˉ dawˇ ce aˬ, ngaˬ hehˉ hkawˇ hkeh te liˇ shu miˇ ngeˇ ca hkawˇ shu ca dawˇ ve laˇ k'oˆ ve liˇ, ngaˬ pa awˬ ngaˬ haꞈ ce teˇ ce aˬ, hk'aˬ htaˇ liˇ haꞈ teˇ cawˬ g'uˇ maˬ g'uˇ dawˇ hk'aˇ cawˬ leh, tuˬ ve miˇ ngeˇ ca hkawˇ shu ca dawˇ ve laˇ haˉ leh awˬ pa geh k'oˆ ve, awˬ pa hkawehˇ tawˍ lo nyi ma luˬ tuˬ le g'uˇ maˬ awˬ pa awˬ haꞈ teˇ ce yaˇ-oˬ. Yaˇ paˍ ve awˬ leh miˇ teˇ hkehˇ awˬ leh miˇ teˇ shehˆ kaꞈ lo yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpawˇ htaˇ hk'a gaˬ awˬ pa awˬ lawn g'a te yaˇ. Hk'e maˇ hkawˇ, awˬ pa nyi ma luˬ tuˬ a nawˬ hk'e taw taw maˇ dawˇ ngawˬ dawˇ ngawˬ leh teꞈ chehˇ cawˬ laˇ. Ngaˬ dawˇ ngawˬ ce dawˇ hk'aˇ hk'e te cawˬ ce aˬ, awˬ pa awˬ yeˬ haꞈ maˇ naˆ maˇ sha leh awˬ pa awˬ yeˬ ve awˬ bon awˬ shiˍ haꞈ maˇ dawˇ nawˇ piˇ ce chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ te yaˇ-oˬ. Yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ yeˬ dawˇ law leh, nyi hk'aˇ suhˍ kiˇ maˇ cawˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ a nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ liˇ, G'uiˬsha a nyi aꞈ kehˬ taw taw haꞈ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a nyi haꞈ awˬ hpawˇ hk'aˆ jaˇ te shawˍ leh, yawˇ ve a shaꞈ yuˬ taˇ leh, a nyi haꞈ htaiˍ hkawˇ chi pehˍ laˬ ce ce ve aˬ. Awˬ ceh maˇ k'oˆ ve, chi hkawˇ haꞈ ceh lehˬ maˇ cawˬ. Hk'e te laˬ leh nawˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ chi ngaˬ haꞈ jaˇ te law mehˉ laˇ. Hk'e te pa taw leh ngaˬ hkawehˇ te liˇ yawˇ ngaˬ haꞈ chehˇ ve te law mehˉ laˇ. Hk'e te pa taw ngaˬ maˇ lo awˬ haiˬ ca te shaˍ. Dawˇ hk'aˇ hkeh cawˬ laˬ awˬ te law Hkriꞈ yaˇ-oˬ. Chi hk'e te cawˬ ce dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu haꞈ maˇ hawꞈ te yaˇ-oˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ce haꞈ maˇ hawꞈ te yaˇ-oˬ. Hk'e te te leh Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ leh, htaiˍ hkawˇ ceh g'a ve cawˇ g'uˇ ce chaw teˇ g'aˇ ve G'uiˬsha nyi hk'aˇ suhˍ tuˬ, G'uiˬsha chiˇ mvuh leh, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ tuˬ kanˉ teˇ hpaˍ hteˇ ce cawˇ ce awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le haꞈ dawˇ ngawˬ leh, dawˇ mawˇ leh, G'uiˬsha chiˇ ngawˬ laˬ leh te ce chaw teˇ hpaˍ nawˬ htehˇ htaiˍ hkawˇ ce g'a ve ce chaw leh shawˍ hpehꞈ te yaˇ-oˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ a nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ liˇ hkeh yaˇ-oˬ, G'uiˬsha nyi haꞈ hkawehˇ tawˍ maˇ daꞈ ce awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ pehˍ leh a nyi haꞈ te g'a chehˇ-oˬ le. Chi ve haꞈ a nyi dawˇ ngawˬ leh, G'uiˬsha haꞈ bon iˍ hkawˇ yaw ce awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te hkawꞈ viˇ tuˬ awˬ yanˇ cawˇ sheˍ ce a. Uˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ chehˇ ce a. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 2 maˇ ka naˉ nehˬ a 20 awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ le, Ngaˬ awˬ to awˬ naˉ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh laˇ ka hk'oˆ lo hk'aˬ suh htaꞈ kehˬ suh ce yaˇ. A meh teꞈ chehˇ ce ngaˬ awˬ to maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ awˬ hk'aw teꞈ chehˇ ce yaˇ. Hk'e te ce pa taw leh, hk'a dawˇ hk'a te hk'a k'oˆ awˬ ceuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ awˬ hk'aw lo te cawˇ ce yaˇ g'oˇ ce aꞈ, shaˉ hkiˆ te cawˇ ce yaˇ-oˬ. A nyi teˇ hpaˍ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 2 maˬ kaꞈ naˉ nehˬ 10 awˬ hk'aw lo le, a nyi dawˇ ngawˬ cawˇ ce yaˇ hk'a ce aꞈ, kaꞈ naˉ nehˬ 8 maˬ kawˇ leh awˬ hk'aw lo chi ve awˬ hkeh k'oˆ laˬ ce tcuh kiˇ awˬ, chaw teˇ g'aˇ le G'uiˬsha haꞈ nyi ma maˇ g'a iˍ daꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ te ngaˬ te leh, chiˇ leh daꞈ leh g'a ce maˇ heˆ awˬ g'oˇ leh k'oˆ laˬ ce yaˇ. Hk'e te pa taw leh, k'oˆ hpawˇ yaw ve, nawˬ htaiˍ hkawˇ ceh g'a ve leh a htoꞈ te liˇ nawˬ htaiˍ hkawˇ ceh g'a maˇ caˉ daꞈ g'uˇ ce aꞈ maˇ k'oˆ haw mehˍ, uˇ ve maˇ heˆ haw mehˍ. Hk'e maˇ k'oˆ, nawˬ shiˍ cawˇ ce aˬ, ngaˬ htaiˍ hkawˇ ceh g'a ce aˬ, ngaˬ te piˇ leh g'a ce mehˍ awˬ g'uˇ ce ve hteˇ g'a yaˇ. Hk'e maˇ k'oˆ, ngaˬ htaiˍ hkawˇ ceh g'a ve a htoꞈ te liˇ htaiˍ hkawˇ ceh maˇ caˉ daꞈ g'uˇ ce dawˇ yaꞈ ve ce yaˇ. Hk'a te a chaw paˍ ve naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, a nyi teˇ hpaˍ aˬ, shaˍ tiꞈ g'a cawˇ ce yaˇ. A htoꞈ te liˇ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh leh G'uiˬsha awˬ meh awˬ hpuˇ tawˇ to ce teˇ hpaˍ haꞈ nyi dawˇ ngawˬ leh, a shu yawˇ ve nyi ma haꞈ shaˍ tiꞈ pehˍ a leh, teˇ ceuˬ le le te ce awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chiˇ ngawˬ laˬ leh te ce te yaˇ. Hk'aˬ htaˇ liˇ ngaˬ to ngaˬ ve dawˇ ngawˬ chehˇ ce, ngaˬ awˬ lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ maˇ ga ve, awˬ co lo mvuhˇ naˆ hoꞈ hk'aw co co taiˍ taiˍ g'a chehˇ tuˬ yaˇ-oˬ. Hk'e maˇ k'oˆ, yaˇ nyi ngaˬ hk'e te chehˇ ce, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ awˬ pon hk'aˬ suh ceh pa taw, yaˇ nyi awˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ aꞈ awˬ hpfuhˇ hk'a cawˬ cawˬ aꞈ ngaˬ shaˍ tiꞈ k'ai tuˬ yaˇ g'uˇ ce aꞈ dawˇ ngawˬ leh, shaˍ tiꞈ ceh ce yaˇ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ daꞈ mehˍ.